Gringo, chapitre 11. La reine des roseaux. Gringo se leva. Un rayon de soleil frappait l'angle de la fenêtre et le banc de pierre avec l'écritoire sous le rebord. Un rouleau de papyrus brillait. Les dalles étaient froides sous ses pieds. Il laissa ses mains errer dans le soleil. Un vol de pigeons blancs glissa sur l'aile et dans un éclatement de lumière vira sur le Nil. Il prit un grain de raisin dans une coupe, poussa la porte d'ébène et descendit l'escalier de pierre jusqu'au fleuve. On entendait les gongs du temple au loin. Et là-bas, les crêtes roses et nues des chênes libyques comme une caravane en marche vers aucune source. Gringo serra sa tunique et plongea dans le fleuve. Un instant, il flotta, les yeux dans le ciel et la tête dans les roseaux pointus. Il avait 26 ans aujourd'hui. C'était il y a des milliers d'années et des milliers comme aujourd'hui. C'était presque déchirant tout d'un coup, ce petit bonhomme en tunique blanche qui glissait sous un ciel torride. C'était n'importe quel jour dans le battement des gongs qui battront demain, battront toujours, tandis que le Nil clapotait et clapotera pour nul instant enfin, pur et planté là. Gringo secoua ses pieds vigoureusement à cause des bêtes, tout de même, et remonta sur les marches brûlantes. Il détestait ces gongs. Psst! Un petit visage rond apparut derrière les roseaux, les yeux fendus de soleil et une mèche brune sur le front. Gringo lui fit signe d'approcher. Elle secoua la tête. Il fit un pas dans les roseaux. Ses chevilles s'enfonçaient dans l'éponge douce des racines. Elle s'est cachée dans les roseaux. On voyait son petit visage doré comme derrière une grille de soleil. Il fit un pas encore. « S'il me voyait, murmura-t-elle, il me tuerait. » Et soudain, elle était là, gracile et un peu rose comme une gazelle de Nubie, avec ses longs yeux d'or sombre qui envahissaient son visage. « Comme tu es belle, Rani. Es-tu la reine des roseaux ?»« Tchit, tchit, fit-elle, tu ne sais pas ce que tu dis. Ils se sont réunis chez le grand prêtre. Ils complotent contre la reine. Ils te haïssent, ajouta-t-elle. Et sa petite voix était serrée d'angoisse. Gringo resta un moment, les yeux droits devant lui, à regarder par-dessus l'ondoiement vert. Un à un, les pigeons s'égrenèrent sur la berge comme des feuilles de papyrus mortes. « Avertis-la !» Elle se détourna, écarta les roseaux d'une main. Sa longue jupe, serrée sous sa poitrine, était semée de petites flammes d'or. « Attends, ce soir, chez Quigno !» Et elle disparut dans un froissement de tiges et d'ombelles échevelées. Chapitre 12. Un jour, quand la terre étouffera. Il cueillit une poignée de jasmin pour elle, passa une tunique blanche, un châle qu'il laissa pendre à son cou, et s'apprêtait à sortir quand il se ravisa.
prit le rouleau de papyrus sur l'écritoire et ouvrit le coffre sculpté sous sa fenêtre. Son trésor, le trésor, des dizaines de rouleaux couleur de paille, ça sentait bon l'huile de cèdre. Il ferma le coffre et sortit par la petite porte derrière la tenture. Puis le couloir immense, bas, trapu, avec ses ajours troués de soleil par où éclatait un bouquet de palmes. Il allait vers elle, et déjà une lumière sortait de ses yeux. Un souffle léger caressait son torse nu. Il dansait presque. Ce moment-là était le seul à exister au milieu de l'obscur battement des gongs et du cri des perruches. Dans un dédale de petits gestes pareils et de rien poignants pour faire un jour, 2 jours, des milliers de jours qui vont et viennent comme un cri jamais crié. Et quand donc sera ce cri-là qui fera crouler les murs? Et on y sera pour toujours dans le vrai plein à chaque seconde. Il serrait sa poignée de jasmin. Il allait vers elle comme à la source, comme à l'espoir. Les gardes poussèrent l'énorme porte. Il était dans la salle du trône. Elle était toute petite là-bas et blanche dans sa longue robe, assise sur ce trône droit taillé d'un seul bloc de diorite noire. Et tout était si immense et nu, sous le grand faucon bleu aux ailes ouvertes. Elle était un peu penchée sur elle-même. Un bandeau blanc serrait son front, serti d'une améthyste. Gringo resta immobile un instant. Tout était éternel ici. On entrait là comme dans les sables roses d'Abou Simbel, caressés par l'odeur douce du Nil. Et tout s'enfonçait dans un consentement total, tel un puits de tendresse sous les paupières usées du monde. Elle ouvrit les yeux. Gringo courut vers elle comme la biche. « Bonne fête, petit, bonne fête !» Elle prit les mains de Gringo. Il coula dans ses yeux comme s'il y avait au bout, là-bas, au fond de son cœur, des siècles de larmes gardées derrière une porte. Oh, ouvrir cette porte et partir pour toujours dans une débâcle merveilleuse, et tout serait dit, et ce serait le jour clair sur le monde. Il se ressaisit. « Ma, tu sais, Chut, je sais. » Elle fit un geste vers la tenture. Ils étaient donc là aussi. Le cœur de Gringo s'est pincé. Elle était si seule dans cette salle immense. Elle était si petite au milieu de ces siècles froids. Les jasmins s'éparpillèrent sur ses genoux. Elle eut un sourire de malice. « Alors, toujours pas content, petit? Tu as envie de partir ? Oh, Ma,
Quand je suis là, c'est bien, mais partir où, enfant? Les quatre coins du monde sont pareils. Le monde est en tous les coins. Dans 1000 ans, tu regarderas un petit lézard et tu te gratteras la tête. Un petit gecko vert dévala les marches à toute allure, jetant ses pattes de chaque côté comme s'il allait s'aplatir d'un coup sur le ventre. « Ma, dis-moi une seule chose irréfutable. » Gringo frappait les marches de sa main nue. « Mais petit serin, on ne dit pas des choses irréfutables. La seule chose irréfutable, c'est de changer le monde. » Et elle rit en montrant la tenture derrière. Le pauvre bougre, qu'en pense-t-il? Il veut seulement changer de reine. Elle rit, et son petit rire était si délicieux, comme une cascade claire parmi ces siècles figés. On aurait dit qu'elle avait 15 ans. Attends, soyons sérieux. Elle tira des plis de sa robe un petit paquet soigneusement plié dans une étoffe de soie, l'ouvrit. Il y eut un chatoiement bleu. Et elle passa autour du cou de Gringo une guirlande de lapis lazuli. Tu vois ça? Elle posa son doigt sur chaque pierre en pressant fort contre la poitrine de Gringo. Chaque pierre sur le chemin. Chaque pierre pour une vie. Et ses doigts coururent sur la guirlande. Mais au bout de toutes ces pierres, il y a l'anneau qui relie tout. Chaque pierre pour une question. Chaque pierre pour une réponse. Mais au bout, il y a autre chose. Autre chose. Dis-moi. Mais on ne dit pas l'autre chose, petit. On l'a fait. Comment? Et comment le petit gecko court-il sur ses pattes? J'ai assez couru dans une peau d'homme, ma. Tu veux devenir un dieu? Une hirondelle? Gringo resta à considérer l'hirondelle. Ce n'était pas mal, une hirondelle. Mais une hirondelle pour toujours et toujours? Ah, voilà, petit. Quelque chose qui sera tout. Une hirondelle, un petit lézard, un caillou rond, une guirlande d'hommes, une guirlande de quoi d'autre? Plus de guirlandes, chaque seconde pleine. Elle eut un sourire de malice. Ils disent qu'il faut aller au ciel pour ça, au pays des morts. Ce n'est pas vrai, tu le sais bien. Tu me l'as dit 1000 fois. J'ai 1000 papyrus dans mon coffre. Tu m'as dit tant et tant de secrets. Ma, je suis ton scribe. Mais les sagesses sont vieilles. J'ai 26 ans et j'ai soif. Le visage de Ma devint grave. Elle ferma les yeux. Son corps semblait s'emplir de lumière comme le vase d'albâtre sous la flamme.
Écoute, petit, ils me disent vieille, et j'attends depuis si longtemps qu'ils veuillent bien autre chose. J'ai des millénaires et j'attends. J'ai des trésors d'aventure. Mais qui a soif, petit, sauf de petites merveilles et de progénitures heureuses? Qui croit en plus que l'homme? Je crois. Que feras-tu, tout seul d'une autre espèce parmi les vieilles tribus? Un silence est tombé. On entendait le bruit étouffé des gongs. Gringo se sentait lourd soudain, comme s'il portait le poids du monde avec ses gongs, ses morts, ses marchés d'épices dans un grouillement bavard. Quel est le secret du changement? Murmura-t-il. Où est le passage? Un jour, quand la terre étouffera de sa science d'hommes et de ses myriades barbares, alors elle leva ses grands yeux de diamant sur Gringo. Tu seras là, je t'appellerai. Maintenant va, on nous attend. Gringo posa son front sur ses genoux. Il lui sembla fondre dans un brasier blanc. Chapitre 13. La loi. Gringo ne croyait pas à toutes ces menaces. Cela lui paraissait une histoire inventée. Il avait vécu si longtemps près d'elle comme dans un cocon de lumière, et c'était la seule histoire vraie. Comment pouvait-on ne pas aimer la beauté? Leurs dieux étaient grands peut-être. Ils étaient compatissants comme Isis et chauds comme Ammon. Mais cette douceur du cœur comme un lotus qui s'ouvre et boit un invisible soleil. Et parfois, il lui semblait que tous les dieux allaient avec tous les maux, fût-ce pour les guérir. Il passa devant l'énorme pylône qui se découpait dans la nuit avec ses oriflammes, prit une ruelle, une autre, dans un dédale d'aromates et de citrons mûrs, longea le fleuve, grimpa l'escalier raide. Il était sur la petite terrasse de Quigno, au-dessus du Nil. Quigno n'a pas bougé. Le fleuve luisait comme un reptile. Quoi, Quigno? Il était accroupi par terre, sa flûte sur ses genoux, son bandeau serré sur le front. Gringo se pencha vers lui, caressa ses cheveux. « Tu ne dis rien? Tu ne joues pas ?» Quigno secoua la tête, prit sa flûte entre ses mains. « Je ne sais pas, frère, j'ai un poids sur le cœur. On dirait que la nuit n'en finit pas. » Il esquissa un sourire, jeta deux petites notes aiguës qui traversèrent la nuit comme un oiseau frappé au vol. « Tu vois, elle ne veut pas. » Et tout à coup Gringo sentit, oui, cette
immobilité intense qui descendait sur lui. Il savait. Il prit les mains de Quigno, le regarda longuement. Un bouquet de palmes se détachait derrière lui, avec une cascade de petits rayons d'argent. On entendit un chien hurler. Une seconde intense, avec un grand regard transparent. Une seconde qui avait sonné bien des fois, bien des vies, et l'on est soudain entouré de distance. Une toute petite personne dans un grand regard. Il s'est relevé lentement, sa tunique blanche éclatait. Il a porté sa main à son cou. Chaque pierre pour une vie. Et tout était tranquille, comme derrière un rideau qui se ferme sur les peines et les bruits. Il y avait tout juste un petit gringo de l'autre côté, comme une image. Cette petite image-là s'est retournée. Il y eut un bruit de pieds nus sur les dalles, un froissement de robes, des petites flammes d'or, puis des pas lourds, un cliquetis d'armes. « Sauve-toi !» Elle était très droite comme un immense ciel blême. Leurs regards se sont fondus dans une douceur de toujours. Alors les hommes ont bondi sur la terrasse. Gringo s'est ressaisi. « Le coffre, le trésor !» Une seconde, sa tête s'est retournée. « Sauve-toi !» cria-t-elle. Elle s'est jetée sur eux. Il a couru vers la balustrade. « Chienne !» entendit-il hurler. Puis un bruit mou. Il a sauté dans le fleuve, nagé, couru dans les roseaux. Le trésor, il faut sauver le trésor. Il se déchirait les pieds, avançait dans une marée frôlante, trébuchait et avançait encore. « Ma !» Il a poussé la porte d'ébène. Les flambeaux étaient allumés. Ils étaient là. L'arrogant Vritrou, coiffé de sa toque de grand prêtre, les mains enfoncées dans sa ceinture. Alors, joli scribe séditieux. Gringo s'est jeté sur le coffre. Ils avaient tout ouvert. Les rouleaux jonchaient le sol. Non, non! Et puis ce gros rire retentissant, affreux. Gringo s'est retourné vers lui. Vous ne pouvez pas, mais vous ne pouvez pas. Vous ne comprenez donc pas. Un vertige le prit. Il balbutiait comme à travers une nuit de cauchemar. Il a saisi le bras de Vritrou. Comprends, mais comprends donc, insensé. Oh Vritrou, tue-moi si tu veux, mais c'est l'or du monde qui est là. C'est l'espoir. L'espoir, tu comprends? L'espoir de quoi? Le secret, la chose, le passage. Tu comprends? Le passage. Et puis, c'était si futile, là, au milieu de ces bêtes avides. Ton passage, il va au fond du Nil, et toi avec elle, en pâture pour Sobekre. Sobekre est le dieu crocodile. Et Gringo laissa retomber son bras. C'était vain.
C'était dérisoire. Il regardait les rouleaux blancs. Il regardait cette lumière et cet amour pour rien. Et la nuit qui montait comme une clameur barbare. Il entendait au loin cette voix de gnome musclé. Vous voulez bouleverser la terre et la loi des dieux, hein? Mais la loi est la loi, et nul homme n'est plus grand que le ciel. Es-tu capable de t'envoler maintenant? Le visage de Ma est apparu dans un éclair. Tu veux? Et il sut qu'il pouvait. Gringo regardait autour de lui, mais il n'avait pas envie de s'envoler, même si des ailes lui étaient données. Il regardait ces hommes avides, et son cœur était plein de tristesse, comme si le long passage n'avait pas fini de traverser des nuits cruelles et des lois de fer, et tant d'hommes armés de lois pour protéger leur petitesse. Et quelles ailes pour un homme tout seul. Tu vois, tu es impuissant. Il dit et ramassa un rouleau blanc qu'il froissa contre ses mains. Gringo regarda cette lumière d'amour, cet espoir dans le poing d'un homme qui ne voulait pas de l'espoir, qui ne voulait pas de l'amour, qui voulait seulement la loi et la loi. Il était par-delà les paroles. Il était dans le silence d'amour qui attend. Oh, qui attend depuis si longtemps qu'un cœur d'homme fonde et consente à la beauté et consente à la merveille. Emmenez-le. Gringo ouvrit les mains et sourit à la nuit. Une lame de fer a résonné sur les dalles. Le bruit a résonné dans sa tête. Ce fut tout. Il souriait à la nuit. Chapitre 14. Et le petit iguane trottait. Il souriait à la lumière. Le chant de la forêt entourait Gringo avec amour. Les hautes fougères s'étaient juste posées sur la pointe et attendaient, un peu penchées, de reprendre le balai. Gringo passa ses doigts dans la cascade. Il tenait encore un fil d'argent et puis les grillons emportaient les songes dans une haute vague stridulante, comme une autre mémoire de toutes les mémoires, douce et profonde dans les plis moirés des âges. Un petit échassier vert posa une patte délicate sur le rocher, hésita, plongea son bec dans la cascade et s'envola d'un coup avec un cri flûté. Vers quel pays? Car le monde est un pays de 1000 pays, roses et bleus, chantants et graves comme le cœur de la nuit, ou soudains et légers comme un sourire furtif. Gringo souriait, et c'était le plus joli de tous les pays. Un instant, il hésita, porta la main à son cou comme à la recherche de quelque chose,
regarda autour de lui, chercha encore, car l'homme cherche sans savoir un grand pays de toujours, comme si sa terre n'avait pas très bien trouvé ses yeux, ni de quel songe elle vient, ni sa guirlande qui relie tout, et nous allons de ci de là, à tâtons dans cette histoire, vêtus d'oripeaux et de peine, de blanc, de rouge, de noir, avec quelques lambeaux de sourire et des grands yeux troués. Ses yeux tombèrent sur la machette. Un pli barra son front. Encore il ne voulait pas voir, encore il voulait se souvenir seulement du joli souvenir. C'était comme une douceur d'amour sans cause qui enveloppait tout dans ses plis nacrés. La nuit, le jour, le mal, les peines et les petites joies, pareil. C'était du fond des temps, comme une caresse inoubliable. Oh, se souvenir de ça seulement. Mais cette machette n'était pas comme la sienne. Alors il sut, regarda le soleil, ses pieds ensanglantés par la longue course. Il s'est rappelé de la peine. Il était de nouveau un petit homme et il serra sa ceinture d'écorce autour de ses reins. Vritrou l'attendait dans la clairière avec toute la tribu silencieuse. C'est elle qu'il vit d'abord, paisible et blanche, dans un creux du bois violet, comptant ses graines comme si de rien n'était. C'était chaud et léger dans son cœur, comme un petit bond de gazelle. Elle sourit. Vritrou s'avança, les pouces enfoncés dans sa ceinture. « Tu as dormi, hein? Et tu veux nous faire croire ?» Gringo regarda un instant Vritrou. De vagues ombres venaient lécher un rivage ensoleillé. Il sourit. « Eh bien, parle !» Sans un mot, Gringo tira la machette de sa ceinture et d'un coup la planta entre les pieds de Vritrou. Vritrou blêmit. Il y eut un murmure amusé. « Combien sont-ils » dit-il d'une voix rageuse. Gringo hésita. S'il disait trop peu, il allait les tuer. S'il disait trop, ils sont peut-être 50. Je n'ai pas vu. Il y a des femmes et des enfants. Nous allons les tuer. Non, tu ne les tueras pas, dit tranquillement une petite voix claire. Tout le monde s'est retourné vers elle. Mais, j'ai dit. Un silence est tombé. Vritrou s'est retourné vers la tribu. Si nous ne les tuons pas, c'est nous qui serons affamés. Et il n'y aura plus de gibier. Ils viennent sur notre territoire et ils vont voler nos femmes. C'est à nous ici, depuis des tribus et des tribus. Est-ce que nous nous laisserons envahir comme des lâches ? Il y eut un long murmure dans la tribu. Vritrou s'est rengorgé comme une pintade. Ma ne bougeait pas.
Elle était si immobile et si frêle au milieu de cette meute, et pourtant si impérieuse dans son silence. Gringo alla se mettre près d'elle. « Depuis des tribus, c'est la loi, » continuait Vritrou. « Nous sommes tués ou nous tuons. Si nous ne suivons pas la loi, les esprits de nos pères nous poursuivront et nos enfants seront frappés. » Brujos, la glissante limace, est venue se mettre près de Vritrou. C'était le guérisseur. « Si nous sommes frappés par le mal, dit celui-ci, comment vous guérirai-je ? Depuis des tribus et des tribus, l'esprit du mal est vaincu par la loi sage, et si nous trahissons la loi, qui nous protégera ? Maintenant la tribu était ébranlée. Gringo écoutait au loin comme une clameur qui montait du fond des temps. Une vieille clameur inexorable comme la peur et la faim. Et tout cela était irréel. Et il n'y avait pas de mal, il n'y avait pas d'ennemi, il n'y avait pas de gibier manquant. Personne n'était frappé. Et pourtant, tout le monde était frappé. Il s'est retourné vers Brujos, vers Vritrou. C'étaient les inventeurs du mal et de la guérison du mal. M'a pris son poignet. « Tais-toi, petit. » Tout le monde regardait Ma. « Ce soir, dit-elle, j'irai souffler la fumée de leur camp. Et si demain, Brujos voit encore un feu, c'est qu'il aura pris trop de niopa. » La niopa est une poudre hallucinogène. Et d'un seul coup, la commotion est tombée. Tout le monde s'est regardé, puis il y eut un rire partout. Il n'y avait plus d'ennemis, plus de guerre, plus de loi, plus d'esprit, plus de tribus des tribus. C'était tout envolé, comme une nuée de chauves-souris dans la lumière. Il y avait un matin, comme tous les jours, et le petit iguane qui trottait pondre son œuf dans l'Igapo. Gringo aperçut Rani, un doigt sur le bout de son nez. Elle avait mis une jupe d'écorce serrée sous ses seins ronds et un trait de roku rouge comme une petite flamme sur son front. Chapitre 15. Petite reine. Cette fois, ses pieds avaient décidé pour la mangrove. Rani sautillait derrière lui, comme l'agouti après les noix sauvages, s'arrêtait, levait le nez en l'air, reniflait une herbe et plongeait dans le taillis avec un rire ravi. « Bouh !»« Quoi, Rainette ? Regarde-moi celui-là !» Elle était accroupie devant un gros basilic vert foncé, la crête bombée, une patte en l'air et l'œil courroucé qui tournait comme une toupie. « Et moi je vous dis, depuis des tribus et des tribus, c'est pas des manières de basilic et vous serez frappés par le gros caméléon bleu qui n'existe pas. » Et elle partit dans une fusée de rire. « Oui, il est jaune maintenant. » Gringo haussa les épaules et poursuivit son chemin dignement.
pas pour longtemps. Gringo, hé Gringo, est-ce que l'esprit des tribus flotte dans les arbres? Ou dans quoi? Qu'est-ce que c'est, l'esprit? Gringo se gratta la tête. C'est Curupira, ils disent. Ah, Curupira, alors! Curupira est l'autre nom de l'inconscient collectif. Elle posa son doigt sur son nez, hocha la tête. Et ça, c'est quoi? Elle ramassa une noix par terre. C'est une noix de charivari. Et chawari, c'est quoi? C'est une noix. Alors, c'est une noix, et chawari, c'est l'esprit de la noix. À quoi ça sert tout ce chawari? Écoute, Renette. Mais non, je te dis, une noix, c'est une noix. Pourquoi veux-tu lui ajouter une queue? As-tu jamais vu une noix avec une queue? Tu vois Vritrou avec une queue d'iguane? Elle rit et rit. Gringo était perplexe. Bon, ne te fâche pas. Ce que j'en dis, c'est pour éviter les complications. Maintenant, je sais. Chaque fois que je ne sais pas, c'est Curupira, voilà. Elle s'arrêta un moment, tira sa mèche. Et si je mange trop de noix, c'est Curupira qui me fait mal au ventre. Elle dit et se remit à sautiller en ajoutant entre ses dents. A-t-on besoin d'ajouter des Curupira partout? Car elle était très obstinée. Ils arrivèrent à la cascade au lieu de la mangrove. Comment? Gringo ne le sut jamais, à moins que ses pieds n'aient changé d'avis en route. « Comme c'est joli !» s'exclama Rani, et elle serra sa poitrine entre ses mains. Un écroulement de diorite noire s'ouvrait au flanc de la serra, lavé d'écume, bouillonnant de lumière, dans un brouhaha cascadant percé de cris d'oiseaux, puis s'enfonçait d'un coup comme une longue nappe lisse dans l'immense houle crépitante de verre, jusqu'à la savane, là-bas, frangée d'argent, et la mer. Gringo s'assit, le souffle coupé. Il lui semblait plongé dans son pays enfin, sans bornes. Rani secoua la tête, posa le doigt sur le bout de son nez, comme si c'était trop inquiétant peut-être. Elle regarda Gringo, puis la savane encore Gringo. On aurait dit qu'elle suivait une invisible piste entre ce cœur-là et cette fuite de lumière. Et pour la première fois, son cœur se pinça comme devant un danger plus grand que Vritrou. « Attends, dit-elle, laisse tes pieds dans le torrent. » C'était glacé, brûlant, et elle se mit à laver ses plaies. « Tu as faim? Tu veux une noix de chawari? » Gringo secoua la tête. Il écoutait le roulement sans fin, percé du cri d'un colibri, comme un long sifflement tendre pour nulle oreille, ou pour l'infini, peut-être, brûlé de lumière au bout de toutes les pistes. « Petite reine, dit-il enfin, qu'est-ce qu'il y a après l'homme? » Après l'homme? Elle était médusée. Gringo reprit doucement. Après la forêt, il y a la mer.
Après la mer, il y a les nuages. Après l'homme, il y a quoi? Elle resta longtemps à contempler, une main sur sa joue, et cela faisait une brûlure dans son cœur. Après Gringo, je veux toujours Gringo. Toujours avec 2 pattes, toujours avec la faim, et puis des bébés gringos, et puis des gringos de gringos dans la forêt de la forêt, pour toujours. Elle le regarda longtemps, et ses yeux se perdaient au bout de tous ces petits gringos. Avec 2 pattes, avec 3 pattes, je vais avec Gringo. Après les nuages, la pluie aime encore la forêt. Il caressa ses cheveux ébouriffés. Où tu vas? Je vais. Tu es ma grande forêt. Écoute, petite reine, je ne sais pas, j'ai 15 ans et j'ai beaucoup d'empas comptés, d'avant Gringo ou de toujours Gringo, et c'est... Il restait suspendu comme par-dessus une incompréhensible faille qui béait au milieu de cet enchevêtrement vert. Il y a après la forêt, il y a après Gringo, je ne sais pas, tu comprends? Après. Elle hocha la tête, se secoua. Après, il y a mon cœur qui bat toujours. Et Gringo restait avec cette espèce de faille dedans qui faisait comme une flamme blanche, un trou de feu jamais comblé. Tu connais la porte de feu? Un feu tout blanc. Elle eut un sursaut. La porte? Cette nuit-là où tu as couru, j'ai vu un grand feu blanc. J'ai couru avec toi et nous sommes entrés dans le feu blanc. J'ai tout oublié. Elle resta le nez en l'air, amusée, comme si elle regardait. Quoi? C'est peut-être ça la porte d'après, murmura-t-elle. Puis elle eut un cri tout d'un coup comme un oiseau blessé. Avec toi, toujours, toujours, par n'importe quelle porte. Alors Gringo prit sa main. Elle était toute petite et brune et glacée. Il serra cette petite main comme on réchauffe un oiseau. Quelques grosses gouttes de pluie tombèrent sur leurs mains. Puis il dit lentement, comme on chante la mélopée le soir pour apprivoiser les songes. Ensemble, nous passerons la porte blanche et nous irons dans le pays d'après. Et la pluie se mit à crouler, énorme, tiède, consentante, enveloppant la cascade et la forêt, et 2 petites formes serrées comme une prière de la terre dans l'immense crépitement vert.